Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ki na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu, na yakavi ni siga cava nikua, Jane? Nikua na siga Tusiti. Siga Tusiti tiko nikua. Da vakavinavinaka ni sa mai tekivu tale dua tale na macawa ni cakacaka ni oti mai na vakacagicagi balavu ni Siga ni Mate. Qori. Au yali sara tu na siga cava? Sivia sara na nomu yali. Lotulevu. Siga Lotulevu. Io. Vakaraubuka mai cakacaka, Vakarauwai, Siga Tabu, Moniti, na tu sara tu ga mai vale, marautaki tu na momoni macawa balavu ni Siga ni Mate. Ke o vosota tale nikua sa dua na macawa. Kevaka meu a sega tale mai cakacaka edai. Au a sa vola sara niu sega ni mai cakacaka tale edai. Au sa kerea sara vei tou e dua ni veisaumi dou block taka nona account. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni bula. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na vanua cava ga o sema tu mai kina ena yakavi vinaka nikua? E dina. Mai vanua tani e taudaku kei Viti. Io. Se na noda vanua lomani qo Viti ena yasana levu e 14. Qori. Ena noda vanua o sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Se o vakarorogo tiko vaka mai na nomu retio mai vale ena Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki iko tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu. Qo nomuni itokani Mike Radua. Sa turaga tani qo. Qo Demisi Kakaya. Na vakabula tale tu ga vei kemuni na marama tina, so ra sa vakayacora tu ga na ivakayakavi. Okay, tu na liu mada ga qo. Bera mada ga ya. Io. April the Fool. Ena siga nanoa qo sa dua na vula vou. Au qai dau taroga tu e yaloqu. E donu, se o cei e vakatekivu, e dodonu meda na vakamuria tu ga na April the Fool, meda dau lasutaka na matanisiga ni vula o Epereli. Cava nomudrau rai, se na nomudrau nanuma? Au qai kidacala na mataka lailai nanoa. Sa dua na qiri sa qai mai na koro. Sa dua na gone yalewa tiko mai vale, sa tarogi tiko mai o koya na gone yalewa tiko mai vale. Ai, sa vakacava, cavuti sara tiko na yacana. E cava? Sa postaki tu qo va na Facebook. E dua ga vei iratou ga mai vale e postaka nanoa ni sa leqa na gone yalewa qo. Oi. Sa qai sa tukuna emoji ni tagi va na Facebook. Sa postaki tiko kina na yacana na gone yalewa qo e tiko mai vale qo ni sa leqa. Au sa vakatataro vei iratou i vale. Ai, o cei e postaka na post qo? Sa tukuni sara mai na yaca i koya na gone ko post. E cava? Oi, e dei qo na matai ni siga ni vula o April, na April the Fool. Au vaqo, sega ni mai noda ivakarau na April the Fool. Au qai dau vakasamataka tu, vakacava ke me lesu mai na turaga na tiki ni siga qo na April the Fool. Dua na iwase levu ni lotu vaKarisito era kau. E dua na taro, o cei mada a bulia na April the Fool? Au sega sara ga ni kila, tekivu mai vei na April the Fool qo na bula vakavavalagi. Oi. Na ka era cakava na kai valagi, da vinakata meda mai vaka, da muria toka keda. E sa veicalati sara ga. So na tamani lasu lelevu au raica nanoa va na Facebook. Oi. Vakadua. Au raica e dua ya, ni sa tukuna o koya ni sa tawa, e? Ni sa dua tale nona isolisoli. Qori. Ia e sa cemuri rau na nona veitamani. Baleta ni tukuna nona ta ni, nodratou ta ni sega ni nona. Ko mataqali lesu vaya, au dau mo bula, sega ni kila tiko o koya na ka qori ko tete na bula. Au vakawilika tiko na so na italanoa rau tu na April the Fool nanoa. Io, ena bula sa ra kauta mai na kai valagi. Qori. Da sa mai vakamurimuria toka keda. So na italanoa lelevu da raica va na social media nanoa ni sa talanoa tiko na ko dua na ko na italanoa gona qori. Au vaqo, ie. E cava tale lai cemuri iratou kina na veitinani? Au sa va tiko, noqu vosa, vosa tiko vale. E cava tale lai cemuri kina ratou na veitinani? O sega ni kila tu ni April. Io, ni sa bokete tiko o koya na marama qori. E cava tale lai cemuri kina? A ratou ia ga mai vale. Wele, qori na vakaoti ga nomu gauna, nikua na April the Fool. Au qai vakasamataka tu ga, e cava, o keda e dodonu meda vakamurimuria se kua? Qori sa qai nomu sara ga o iko, na nomu vakatulewa ga o iko, nomu vinakata mo vakamuria na April the Fool. Io, ia na April the Fool na matai ni siga. Io, iko Demis, sa April the Fool. Sa everyday ga sa April the Fool. E sa ni vosa tiko. Vinaka, au na vakabula tu mada vua na dua na wekada qo. Na wekaqu qo e tukuna tiko mai o koya va na nona message mai. Ni veigauna kece dau message mai vei au, sega ni dau vakabula tiko. E dina, e guys. Au sa na vakabula sara mada yani vei iko Tax the Rock. Bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, na sere qo na me qai nanumi tu ga mai vei au o Django. Io. Tiko sara yani qo i Canberra, ACT, Australia. Sa dina. Kei na noqu matavuvale, ratou tiko sara mai Rifle Range mai Lautoka. Vei noqu daulomani o D Tuisue, kei ratou na luvequ o KB, o Emma, o Buna, kei Gail. Keitou dau sega vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Bula vinaka Tax the Rock kei na nomu vuvale. Ratou sema tiko mai Rifle Range mai Lautoka. Ena yakavi vinaka nikua sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga vei Nons Ciri Nakamica. Auvu, yadra vinaka. Yadra. Qai veinanumi u ga mai na Dredre Ga Mo Cegu. Yadra ko. Wara ni dau calata na veiyakavi qo ga e Tamsworth mai NSW. O Ben Ben. Oh. Vakanuinui vinaka tu ga yani qo na macawa qo i Grafton NSW. Mai tau keitou bau nanumi tu mai na dua na sere qori na matavuvale na Acareva family, keitou soqo tiko ga qo e Nausori vale nei taxi driver Apisai Josh, Josh Tuilawaki. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai ena Dredre Ga Mo Cegu. Ia, e sega tale ga ni dau calati kemudou, kedatou tale ga o Amina Sidriu. Mai vei? Amina Sidriu dau sema tiko mai Haymarket. Mai vei ya? Haymarket mai Sydney. O. Mai Australia. O a mai Miri, o raga au o Ako, na Wairuku. Io. Loloma bibi tu mai o koya vei kemuni tua. Vata tale ga kina vei iratou na ilawalawa ratou sema tu mai qo, loma na pasidia kece ni LM 23. LM 49. LM 49. Nomu karua. Karua TJ. Bula vinaka TJ, vakanuinui vinaka tu era tolu ni gauna sa lacava qo na Suva Nausori Corridor, baci au veiciciyaki tiko kina, dua na ka tiko na uca ena veiyakavi qo, ni qaqarauni tiko na dau vakau lori ena noda veigauna. Au sa tamata ivalavala ca. Au sa tamata ivalavala ca. Ia, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale, Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Cava caka tu na weekend balavu? Weekend tu au tu sara tu ga i vale. Siga ni mate. Levu ra vaqo mai vei au, happy Easter, au vaqo, au sega ni happy Easter. Au vakananuma, au vakanuinui vinaka na siga nikua ni vakananumi tu kina na rube na kauveilatai. Qori. Na gone turaga. Au sega ni dau va happy Easter, baleta o cei marautaka tu na mate ni noda iVakabula? Nona vakoti na iVakabula. O marautaka tu kina Siga Vakarauwai, Siga Tabu, tu cake tale keitou mai Siga Tabu vakavuvale keitou lotu. Siga nanoa, dua na kena mata werewere i vale, sasamaki ni sa cila tale ga matanisiga, sa dede au qai raica na matanisiga, sa rairai totoka dina. Io. Dina sara, vei keda i Suva, sa voleka ni vica vata na vula qo, sa veisiga ga uca, veisiga uca, veisiga uca. Io. Au sa dau yadra ga mai na mataka lailai, sa qo, isa Turaga, au kerekere ni vakacilava mada na matanisiga vei keimami. Ai, bau vinaka mada ga ni batabata tiko. Vinaka nanoa, au cakava tu dua na cakacaka mai vale. Au qai yadra mai na mataka lailai. A cakacaka cava? Au qai yadra mai na mataka lailai nanoa tale. Au sa raica na neitou aerial. Ko me dau catch tiko na TV vale. Na vanua au a biuta kina na, au vakaliliga tu kina. Sa tu me buto ni davodavo. Sa au raica ni sa lili sobu tu vaqo vana yasa ni vale bale. Au qai raica yani na kena na screw. Na vanua au a biuta kina na imatai ni gauna sa rai veveka beka sa mani yapakavuna na nona lutu i ra. Au bau kalougata ni cila na siga nanoa. Au vaqara rawa dua na ikabakaba, au kaba tu kina e dela ni vale. Au vakaliliga na aerial ya me lesu tale vana kena itutu ga dodonu me a toka kina. Au sa qai raica ni sa qai catch tale. Vinaka kemuni tu ni se mama vinaka toka ni se rai ni lave na vamuni dela ni kava. Sega, au na noqu kaba, na ikabakaba nanoa, qai kabakaba kauta mai o Junior me o keirau vakayagataka nanoa. Pa, qai via waki na vanua mo butu kina. Vuki cake mai na ivako. Na mataqali kabakaba vakacava qo. Ia vinaka niu kaba vakavinaka sara, au vaqo vei koya, taura vakavinaka tiko na vu ni kabakaba mai ra. Biuta ni ya, biuta. Sega, au na qai raici tamamu qo ni sa na liu na ulu nei ra. Ia, na gauna sa yaco kina vana veimama ni kabakaba, qai via laiva vakalailai na gone qo. E dua tale na ka lai cakava e loma ni vale. O, totoka. Au qai raica mai ra sa yali o koya. Sa sakuri sara tu ga na ikabakaba qo. Dua na ka noqu nini. A cava e votu mai nomu vakasama na gauna sa nini tu kina? Niu sa na lutu ira ko tamani mavoa. Sa vaka au na lutu cake, au lutu sobu. Tadi, na vanua au sa, niu na raica, na vanua tu kina na ika, na ikabakaba kei na vanua au kaba cake kina, dua na qereqere vinaka toka ira. O, sa tacala. Au sa vaqo, au niu na tavulaki ira qo, sega ni macala. Au na bula tale, au ni na raici au tale vana Dredre Ga Mo Cegu se sa sa na. Io, raici kemuni tu, au dau vosoti au, na via tarogi kemuni dua na taro. Au raica ni o vamusia tu na yalo i keimami ena monalivaliva, dua na ka na daba ni mana. Io, na mana e kau ga mai me baleti au ga tale. Au a sega tale ga ni namaka. Sega, au sega ni kerea. Au a sega tale ga ni namaka me kau mai. Au suka yani na cakacaka na Siga Vakaraubuka, kila, o keda vaka e Siga Vakaraubuka, e siga tabu tiko, e? Io. Keda na lesu yani, sa na vakarau tu ni vakasigalevu ni Siga ni Mate, na kana vata vakavuvale. Au kele na lori ni tu vale na sigalevu ni Siga Vakaraubuka. Au raica ni se dumudumu tu ga na latilati taucoko ni katuba leka. Sa loka tu mai na katuba. Vosoti au. O lesu mai vei ni sa mataka lailai ni Vakaraubuka? O mai vei? Au lesu kei na cakacaka. Oi. Mataka lailai, mataka lailai ni Vakaraubuka. Au lako mai cakacaka na mataka lailai ni Vakaraubuka, au suka na 12 na sigalevu. Sa tukuna tiko ga o tinadratou na gone, keitou na lai lotu. Lotu ni Siga ni Mate. Au sa donu. Au qai nanuma de ratou sa na vakabuta kakana rawa, qai ratou lai lotu. Au sobu ina lori, au sa raica ni down kece tu na latilati ni katuba leka. Loka tu na katuba. Au sasaga meu dola, sega, au sa qai vaqara noqu ki, au sa qai dolava rawa na katuba. Na vanua noqu curu tu ga yani, sega tale ni dua na vanua au qai kina. Au sa on sara tu ga yani vakadua i valenikuro. Io, ni sa kena gauna. Io. Au yaco yani valenikuro, au raica na neitou kuro kece. Io. Sa ra masi kece tu vakavinaka, sa ra cuva sobu kece tu. Io. Na iyani kana kece sa masi tu vakavinaka, ra cobori kece tu. Au sa kila, o dolava na ovani. Au sa kila, e, warai ni dua na ka e buta qo. Au sa kila, e, warai ni dua na ka e buta qo. Baleta na ka taucoko donu me tau tiko na kakana ko na kuro, ko sa ra cuva. Sa ra cuva kece tu. Au dolava na fridge, lala kece tu. Au sa qai mani gole ga mai, au sega ni via vakavu veivala tale. Io, baleta ni sa qai, e? Io, da tukuna dua na qase ya. Na gauna ni siga ni mate, keda tale ga me da rarawa, da kakua ni kania dua na kakana vinaka. Ko tu dua ni kana vakararawataki iko, dua tu ga na bilo ti, se o kana rokete tu yani. Mo vakararawataka tale. Mo rokete tu yani, e? Na cava tale mo lai vakararawataki iko kina, taci? E, qo na ka tukuna tu ka o qase ya. Sega, e cala. Oi. O keda qo da dau ni so tale ra vinakata tiko me ra cakava so na ka rarawa na siga ni mate, me ra vakadadavu. Na rarawa kece ya sa cola na Karisito. Io. O iko ga mo na vakasamataki iko na nomu ivalavala ca ko sa lai rube kina na Karisito. Au vakaoti mo dua na noqu italanoa. Oti ga au sa mani lako mai, dua na ilakolako. Au sa mani davo tu e loma ni vale, na siga levu ni Vakaraubuka sa on sara tu ga na ivolamata. On sara tu ga na ivolamata, au sa rogoca dua na tukituki. Mike. I like your job. Mike, Mike. Au tucake sara, au dola mada ga vaqo, au raici noqu brother mai na koro. Oh! Sa kau tu mai na mana, sa buta sara tu ga mai na mana. Tavioka, na ka taucoko me O kidacala se o message vua? Sega, au sega sara ga ni namaka me na kau mai. Baleta niu sa kila kevaka ena kau mai na mana, dodonu me na kau mai na mataka lailai, se kau mai na Lotulevu. Qo qai sa siga levu sara ga ni Vakaraubuka. Me sa caka sara tu ga na kana, sa au raici koya ni kau tu mai dua na taga. E cava tu la qori, tukuna o koya, ko na gone mai Veitiri sa tu qo. Sa dina. Au vaqo, ko sa buta kece tu, sa vo ga me kari ga na niu, me caka na miti, na tavioka, ka taucoko me baleta na kana mana, sa tu sara tu ga me va na taga. Daru sa sega sara ga ni bera waraki iratou na lotu, sa tevu sara ga ni bera ni kana. Tevu sara ga ni bera ni kana, sa kau mai na board, kani caka kina na kena vale ni mana taucoko na miti. Daru sorova dua na bowl mana vakamiti na Siga Tabu ya. Na kai koso, iko videotaka mai, na cava o sega ni videotaka mai na nomu sa valia na kemu mana? Sega, au sega ni via videotaka yani, baleta ni sa lala tiko na kitequ. Alright. Au via caka tale na video qo, dua tale na tamani wawa balavu i ke. Dua tale na gauna au na qai cakava tu dua tale na video ni kena vale ni mana. Ia na siga ni mate mada ga qo ni sa lala tiko na kitequ. Se tu mada vakawawa na caka video. Daru. Qai dua tale na gauna vinaka qai caka na video. Au sa tau, au via tarogi kemuni tale. Vei ira kece na yasana e 14 na noda Viti. Baleta na cava kemudou dau cavuti kina ni nomu, ni kemudou na mana? Sega, e sega ni keitou cavuti na mana. Sega ni vaqo na mana, na mana la tu qori vei iratou qori. Io. Au qai nanuma au ni dua tale na, io. Tukuni tu vaya, e? Keitou sega ni neitou manumanu na mana. Mai na veitiri ga mai vei keitou mai na koro, era sega ni kena mana. Oi, koya, e? Keimami vaka me keimami sasalu tu ya. E ca qo ni sa na oti qo na siga ni mate. Sa na viavia oti, sa na lako tiko na vica na macawa qo, sa na tekivu me lala o koya. Sa na oti mai na kena daba, na kena matua na mana. Oti ya sa na qai dau lai vovoleka tale na siga ni sucu, qai dau on tale mai o koya me yaco tale na siga ni mate. Mai na nomudou bula vata na veisiga kei ira na mana. A cava e lala vata? E cava e tiko loma ni vale? E nodra, ya na nodra bula na mana, ira era sasalu, e. Era dau tiko ga na gauna era dau matua kina. Oti ya sa qai ra dau lai cakava. E vaka tu ga na vuata ni vanua, na ka taucoko. Kena ibalebale o koya e duatani mai vei na. O koya na gauna oqo ni siga ni mate oqo, kevaka e macawa oqo, kevaka o via kana mana oqo se tiko vinaka tale o koya. Sa lai oti na siga ni mate, oti tale ni qo e vica na macawa, sa dau tukuni vaqo vei keimami, sa seke na mana. A sa vakaluveni. Iko na raica na boi na ka balavu ya, sa ra dau kabikabi kina, sa kabikabi kina na luvena. A sa dau tukuni vei keimami ni sa seke na mana, a sa lala. Oti ya, sa na qai vovoleka ena siga ni sucu vei Tiseba, Noveba, Tiseba. Au na qai raica ni tekivu on tale mai o koya vakamalua. Me sa tekivu tawa tale mai. Siga ni sucu, vakatawase, me lai yacova tale na siga ni mate. E, na gauna e dau daba kina na mana. Na gauna tale ga e dau daba kina na mana, oqo na gauna dau kaci sasa sara kina na vi. Kevaka iko dau raica na vi, ni dau veikaci vakalevu i veikau, e, na gauna e dau daba kina na mana. Oi, ni kaci na vi, daba na mana. Ia ni kaci na tamata. Ena veitokoni vinaka tiko na Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Tusiti nikua, keitou marau vakalevu ni keitou mai sota tale vata kei na turaga na tuakaqu. Dina mada ga ni balavu na gauna ni veitalaci, na balavu ni gauna ni veitalatala. Ia eda marau ni lesu mai back in one piece ena siga nikua. Vakavinavinaka tiko yani vei kemuni na gonevuli, vei kemuni na sema tiko mai tai ena Dredre Ga Mo Cegu nikua tale ga. Io. Vakayacori tiko kina na sotasota ni zone, ni Suva Zone 2. Vei ira na gonevuli. One? Vakarau Suva Zone, Suva Zone 1. Suva Zone 1. Caka nikua, ni mataka Vukelulu sa na qai tekivu kina na sotasota ni Suva Zone 2. Io. Sa ra vakavakarau tale tiko ga na veikoronivuli. O ratou na one, o ratou tekivu nikua na qai tomani tale ni mataka. Ni mataka. Oi. Tekivu na 12 na siga levu nikua. Dua na newsletter qai mai qo vei keimami, vei keimami na parents mai Suva. Qori veimama na rara. Tekivu na 12, sogo na tolu, e? Suva Grammar ni na vakayacori tale tiko ga ni mataka na Suva Zone 2. Suva Zone 1 qo ko ratou tiko kina o RS, Nabua. Era kila na gonevuli Suva. Nabua. O cei tale koronivuli? Suva Grammar. Sa, Suva Grammar tiko na Zone 2. O Suva Grammar, Marist Brothers High School, ra tiko kece na Suva Zone 2. Suva Zone 1, e. Sa vakanuinui vinaka tu vei kemuni na gonevuli kei na itubutubu, dua na veisusu na tokoni tiko ira na luveda. Ena vuku ni qito levu ni Coca-Cola Games. Sa na vakarau tiko mai matada ni sa yacova tiko ni qo na sotasota ni zone ena veikoronivuli. Ia, o koya na gone qo tu mai. Au a gole sobu ena vuku ni qito ni Super Rugby. Sa rua na qito ni Super Rugby qo, sarasara tiko o koya. Io, sarasara tiko. Au gole sobu siga Vakarauwai, lai vakayacori na veiqaravi ni mai Nadrua. Oti au lesu tale mai na yakavi tiko ni siga Vakarauwai. Vakacava na qito, vakacava na draki, vakacava na dau ni veitokoni? Na draki, keitou qai sobu ena 6 na kaloko ya sa tau bisa tu na uca. Tau bisa tu na uca ya, me yacova sara ga na laki veimama na qito. Nodrau sota na matimi e rua. Ni oti na veimama, tekivutaki na karua ni veimama, tau tiko ga na uca. Me laki yacova sara ga ni oti na qito. O sarava na qito? Au sarava tu ga mai va na noqu TV ga mai vale. Na gauna tale ga sa kick off kina o yau va na rara cawiri, sa tekivu tale tu ga dua na tanoa. Au sa qai, au a live taka tu kina na qito, au on taka tale ga va na noqu data, au noqu talevoni, au sa qai live taka tu na qito, me ra sarava tale ga eso. Era kalouca ni sega ni dau rawa tarai ira na kaukauwa ni television. Au vakavinavinaka ni rawa ni bau veivuke na nodra sarava tale ga mai ena Facebook na qito ni Drua vata kei Western Force. Western Force. E, Western Force. Western Force. E vica o qai soqona rawa? E, sega ni dua na ka au soqona rawa. Oi, okay. Au sa mani kaya tu ga yani vei ira ni vosota, kevaka na mani cavuka koso na noqu live, sa na yacova ga na kaukauwa ni data. Ia kevaka ni vinakata mo ni sarava tiko na qito, na gauna dou live kina, me o ni vakauta mai na isau ni data. Vakasamataka ga turaga tau, mai. Io. Na tau tu ga ni uca ya. Io. Vakarau vakacavari tu na nodrau sota na matimi e rua, matimi ni tagane. Eratou sa cici mai loma ni rara. Yasa ni rara. Na gone yalewa ni Western Force. Eratou na gone yalewa ni Western Force. Raici tale ga mai loma ni rara na matimi ni Fiji. Na gauna qai cici mai kina na matatimi ni yalewa ni Western Force, iko sa sega ni rai tale dua na vanua, o sa matamuka. O sa matamuka ga vakadua vei iratou. Ni o yau, au veitaba tiko. Au kidacala mada niu rai vuki ni vaqo sa raici tu e muri, sa vuki sara na itaba. E dua tale ga na ka au via tukuna tiko vei iko, Samuela. Io, au dau qai mai raica tiko na nodatou online content. Qo veiwalisi o sa cavuta dina mai loma. Au sa cavuta sara ga mai loma. Okay, right. Vosa vua, vosa taka. Viti FM Facebook page. Naka. Au raica ni voleka ni taba kece ga au post-taka tiko mai, ra taba tiko ga kina na yalewa, yalewa, yalewa. Baleta, Mike, na qito na sota ni Super Rugby vakayacori tiko qo ka. Au raica tiko kina ni via 80 pasede era sara qito tiko na gone yalewa. Ra marama. Via 20 pasede na turaga. Ko ni cavuta. Keitou na Marist Sevens, qarauna keitou na tu na Super Rugby. Io, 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 io. Ni vakayacori na veitaba, o na raica sara kena duidui. Io. E levu na gone yalewa, levu na marama, e lailai na cauravou, lailai na turaga. Baleta beka na cava? Au sega ni kila, baleta beka o ira na marama kei na gone yalewa, e tiko vei ira na loloma, e? Era dau support-taka tu na veika kece. Io, iko, yalo ni cava tu qori? Yalo ni rarawa. Io. O sa qai cava? Ia na vuna e levu kina na itaba ni nodra na marama kei ira na gone yalewa. Sa vakaraica tiko na vaqo na Siga Tabu na kena na nodatou online content vaqo sa. Gone qo Samuela, lai vakatabakiri tiko beka ga na yalewa se cava? Sa levu sara ga na itaba ni Super Rugby caka tiko mai Lautoka. E levu ga na itaba ra taba tiko mai kina na gone yalewa. Io. Oi, ko rau sa qai kila qo ni viavia tauri vakapasede. Viavia 80 se 90%. Era sara qito tiko era gone yalewa, marama. Tou gade mada i Labasa, sotasota ni Sanatan. Qori, macawa sa oti. Navua, a vata kei Labasa, qiri tu mo ta gym. Ei, de, a cava cakava? O nanuma de o lose, qo sa rauta na 11 na kaloko. Sega, au sa qai yadra ga mai qo, ratou ga na qo, ratou momo wili, ratou gunu toqo o Dos, momo wili o Mad, Iona, oi, i vei qori, i vale ga. Oi, o iko? Sa qai lesu ratou ga mai qo na sara soko, Navua vata kei Labasa. Ka ni cava? Sanatan. Oi, qai cava? Tukuna o koya dua nomu italanoa. Excuse me. Au sara vaqo, dabe tu vaqo, sa on mo taji. Mei, kila na cava qo? Matai ni gauna ena noqu sarava tu na qito qo na soka. Qo rau sota Navua vata kei Labasa. Soli dua na penalty vei Labasa. Vakarau tu i matamata. Sa kila o Navua na hope sa oti. Ni sa soli ga qo na penalty, vakadua i matamata sa na qaqa o Labasa. O ratou sa tu sara tu na nodratou vakasama na vodo, vodo, vodo balavu, e. Na icurucuru. Ka kece ratou a tuvana tu mai ya me ratou mai rawata. Oti na mataka ya, oti qo referee soli e dua na itotogi. Soli na totogi qo penalty vei Labasa. Hope sara tu ga ratou sa na caqeta. Qai cava eratou Navua. Se bera ni caqeti na polo. E bera ni caqeti na polo. Penalty ya. Eratou qai ologi ref. O, qai talanoa dina. Talanoa dina. Ologi o ref, vosa mai o linesman, me cici mai loma vata na koila. Tarai tale, ratou baci cici linesman, ratou ologi linesman. Oti ya vakamaiyautaki, sa ratou cici mai loma na kena liga ni veiqaravi. Tasere, tasere, tasere. Dui lesu na dui kona. Cici mai loma ratou na lala qo, sa sega ni bera sara o referee. Rarawa o referee. Koya sega ni vaka na raka, yellow card ga sa i tuba. Vakatolu nomu yellow card na soka, sa qai lako i tuba. Tara o referee. Dua ya, yellow card taki kece na lewe ni timi. Oti ya, raica o koya ni sega ni dua e lako i tuba, ra kila o koya e cala. Vuki vaqo tara mai na damudamu. Dua, rua, tolu, baca ya vei kipa. Qai caka tu na oti na qito me o na soka. Me vakaoti na qito, sega tale ni dua qai tatu mai sau. Oi. Sa timi Labasa taudua. Matai ni gauna ena noda vuravura taucoko. History. Me dua na qito me vakayacori ena noda vuravura. Me sega tale ni dua na timi me sa na kadua ni ra yellow card taki, ra red card. Tuba kece. Kece. Tuba kece. Sa qai caqeti na penalty. Caqeti. Neitou me Labasa na qaqa. Turaga kei ra marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Au se qai rogoca tale ga vakadua oqo me yellow card taki kece e dua na timi. Sa sega tale ni qai dua e tu mai rara. Sa o ratou sara ga na timi ga ni Labasa. E, me sa tabaki sara ga vei na, io, na ivola, world history. Na World Guinness Book of Record. E volai kina. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vei kemuni na sa qai sema tiko mai na yakavi vinaka nikua, sa tevu tu beka na imirikana mai vale, vakanuinui vinaka tiko yani vei Na, ena nodra sagai mera vakayakavi totolo na gone. Qori. Io. Tau tiko beka na uca, draki susu e da donumaka tiko na gauna oqo. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kei na veiba kece sara ni nomuni gunu yaqona. Sa cava mai na cakacaka ena dua na siga edai, ia tiko beka na soso yaqona, ra vakayakavi tiko mai vale. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Io, vakabula vei iratou na gone yalewa. Mai vei? BMS. E, dou bula vinaka na gone vuli ni BMS. Era kece sara kena, era weekend out, era veikoronivuli kece ena noda Viti. Io. Era curu i bure, e levu era marautaka tu na nodra lesu tale mai. Qori. Ena siga nikua me mai tomani tale na vuli. Era weekend out. Qo ratou na gone vuli BMS. Eratou na o Miriama, o Bokino head girl. Eratou vodo mai qo na loma ni LM203. Veiusa mai kina na itubutubu ni BMS, o Tamai Miri. Tamai Miri. Bula vinaka Eparama, na turaga ni Nawairuku, mai na loma ni yasana vakaUragora. Io. Dua vei ira na itubutubu mai na Ballantyne Memorial School. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na gone vuli ena weekend balavu oqo ni a gole mai moni mai weekend vata kei ira na nomuni dui veivuvale. Ni bera ni o ni lesu tale i koronivuli me laki tomani tale na vuli. Na vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei ira na gone vuli ena zone e rua, na Suva Zone 1 kei na Suva Zone 2, vakayacori tiko na sotasota ena gauna oqo, ena vakavakarau tiko yani ena qito levu ni sotasota levu ni Coca-Cola Games 2024. Kila sa na vanua ena veikorokoro, da qai dau gole kina vaqo veivalikuro, sa ra dau lili tu kina na pikini. Na pikini na bati ni vuaka. Na bati ni vuaka. Bati ni vuaka. Io, na iraqa. Io, na ka ni veikau. Ia na gauna i liu, era dau veisivitaka o ira na qase mai veikorokoro. Io. Na vakasasa vuaka. Io. O cei rawata na iraqa. O cei rawata na vuaka levu duadua. Vuaka levu duadua. Era vakatau tiko mai vua na bati ni vuaka. Na bati ni vuaka. Vata na iwiliwili. Na iwiliwili, qori. Io. Oti era talanoa tu na yakavi, caka tu na gunu yaqona, era talanoa tiko. Kila dua na bati ni vuaka au raica mai valenikuro ka. E kauta mai o kaya, sa bau ka levu ca sara ga. Ia, e dua na qase, o ira sa bese ni qai veisoli tiko vei koya e dua na chance me talanoa. Io. Ni ra kila tiko na qase qo na qase lasu, na qase lawaki. Io. Na ka kece qai talanoa na qase qo. E qase, e talanoa lasu. Io, e dau lasu. Sa tu dua o koya, e dua na bati ni vuaka au raica valenikuro ya. Oti sara nodra veitalanoa tiko ga vaya, kaya sara mai dua na cauravou lai dabe tiko i muri. Ae, kemudou sa qai veitalanoataka tu na bati ni vuaka qori. Na tamata dau vakasasa vuaka a dabe tu qori. Sa dusi sara o qase. A dusi sara na, a dusi sara o qase. Io, o qase tibusuki toka o qase. Io, vaka na qai vakadinadina ni sa kacivi yani. Io. O, tukuna sara na yacana, o qase tibusuki. Sa dredre sara, dredre sara o qase. Io. Vakacava mada dau vakasasa vuaka mai liu. A dina ina vuaqu. Me qai sa vosa toka va, vanua levu, vaca'e. Va udu point. A dina ina vuaqu. Ila, niu sa dau cabe ceva, e bau o cuni potu. E, meu sa dau cabe noqu cuni potu, me lai vakasasa. Na Ucunipotu ya e dua na vanua lailai ga, dua ga na vanua lailai ga i. Ia Ucunipotu. Ucunipotu. Niu sa dau cabe cea o na Ucunipotu. A cabe cea vara mo noqu karua na ora sa dua rai na me Ucunipotu. Me ra sa dau cabe mo koya, cabe mo nona karua sa dua ya. Qai vakaraitaka o koya, e 50 na koli, e 50 tale na koli nei nona karua. Ia. Kakua ni rau dau cabe ga ni qori, cabe mo nona karua, rau sota ga dela qori. Kakua ni nona qai dau cici me 50 na koli qo, cici me 50 koli nei nona karua. Era qai dau sota vaqo, rau sa veiqitori sara. Rau qai dau tu vata kei nona karua na tataro e dela na, ko na dela na Ucunipotu. Rau sa dau tataro, tataro, rau sa rawata. A tukuna o koya vei nona karua. Karua. Nomu na bai ni yaco ina, sa noqu na bai ni yaco o. Daru sa vakasaravi ira mada na oli ra sa qito o. Sa vakaraitaka ko na gone ko tarogi koya. Ni o ira sa tiko sara o ira na bati ni vuaka. Ia o koya se tiri tiko o koya vei na veiqitoki ni koli vei Ucunipotu. Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qo nomuni itokani Mike Radua. Ei, sa mu turaga tani qo. Ei, qo de Misi Kakaya. Vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu, ni qai namaka tale ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka, ni sa moce mada.